Thank you so much. From Houston, Texas studio, please welcome Alexander Reyes Barot. Dahit yadaniw, ket naggapuken ni Remy Espero Piano iti Canada. Napulwan dahit yadaniw iti Ijay Igid ti Bye-Bye. Jack plus malipatan, tugot tinapalabas, ijay igit ti Bye-Bye, inta nagpaspasyaran. Inyet nagko, nasamit awen ko. Iti ayan, ngayon ka inyarungaing, naunday a panawen, inka pinaguray, ket kamaudyanan na, nasukdal mo, ti kalikagom mo. Wen, ijay igit ti Bye-Bye, nga inta nagkinkinamatan. Tinilayong mo, dagiti dakulap ko, apaman anak kamatanak. Inya sidag mo ti rupang, ket inagkamida asidudong mo, ket inapungol nak, iti inget irot, ket sa anakon apinaluspusan. Nasamit dagidi akan ito, anak nuan lailo, ken panakapnek. Ngem anyan ayah, tanagbanag dami, sa em, kenaliday. Dinalapos tinadawala bagyo, ti ayan ayat, ita sinangal, ket nagbalindan alagim, anangted, panaat iti barukong. Ngamit pinaglabas nagti aldaw ken panawen, naglunit ti sugat, ket ininot da anapukaw. Nariknak ti panagbukar, ti arignan na itanem a pusok. Limawag ti aglawlaw ko, ket maripnakon ti ragsak. Ita, adak manen iti igit ti Bye-Bye. Agmay-maysa, nga madaan baro anamnama. Agsipud tadda nga uray, baro nga ayat. Amang tedrago, ken panakapnek, iti puso anasugatan. Thank you so much, Sir Alex, and thank you, Keanu Ben. Santay nga rin nga pagsardangan ni Sir Alex no saan nga kumanta. Ayun, from the album For Adults Only. Anya nga tatikanta na. Please welcome again, Mr. Alexander Reyes Barot. Ay pa'y daytoy kasasaan, nabati akong agmay-maysa. Hinakundong mo, di ka pa'y kinuna, kaludlo
dungkot nagpaydo mga ila napankan ngem di ka nagpagkada di ka manla nang ibatit pagkalaglagipan tinulbekam di para durta ken baul nga ayan tigaming ta agsubli ka dinakat baybayan timudem puso agumaw kawawa ala nagsublikan tasara itenta napigis sa karin-karita agsubli ka maasika kumakanya dinakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak karikna ay payday to'y akasasaan nabatiak ngagmaymaysa inakundong mo di ka pa'y kinuna kaludludon ko nagpaydo mga ila napankan ngem di ka nagpagkada di ka manla nang ibatit pakalaglagipan tinulbekam di para durta ken baul nga ayan tigaming ta agsubli ka dinakat baybayan timudem puso agumaw kawawa ala nagsublikan tasara itenta napigis sa karin-karita agsubli ka maasika kumakanya dinakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak karikna dinakumabaybayan amay sakit sidong tirak-rak arikna. Ayon, datay gayang putang ni gayam tayo nga Jonathan Toriser dita Hawaii nga kalugaran tinumo jay Cagayan. Ba, ang galing ng mga taga Cagayan ah.